harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas dihamu amang inang, ruasni HKBP Rawamangun, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Andorang sotapuka pan mingguan ta di Marnogoton, jumolo mahita martangyang di rohata. Amin. Marende hita sian buku ende 574 ayat 1 satro ayat 2.
Marhite-hite guarni di debata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia natu mempalangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana. Mar parbuehon parbue marhite-hite salut ulaon na dinggan. Oloi hamu majahoba marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tujolona, marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para siroha na sumuro. Say togihon mahami tu anakmu, asa ibana nampunahami, lehon madihami hapor siyahon na sitong. Asa holan ho sambing haposan nami. Unang luas huria marhaposa tu akka na dihasyanganon. Ay holan ho do haposan dohot haporusat. Say asi maroham, patuduhon tu hami dalam tu hatuaon. Asa jumpang hami asiniroham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni dedebata di Minggu Dung Trinitatis sadarion imasian Markus 8 ayat 34. Laos di jo natoropi rabdohot sesiana didok matu nasida nasa nagiot mangihuton ahu di soadahon madirina dituhuk masilang natu ibanai diihuton maahu sahalinai. Laos di John matoropi rabdohot sisiana didok matu nasida nasa nagiot mangihuton ahu di soadahon madirina dituhuk masilang natu ibanai diihuton maahu ima sahatna atong rap mahita mars nidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Oh
tatopoti madosata diadopani Tuhan, diadopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargaugo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangolo hami. Hami halak bardosa na dangolon, ro tujoloni habangsa habadion mi, manapoti jala mangunggokon dosa nami. Mansay jot-jot warsay hami ho, marite-hite pikiran dohot hatta dohot pambay nami naroay. Dang uhaholongi hami ho siya nasa rohanami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dong anami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tama dori masanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean saliling nililing nai. Alai nama poros mahami nuaing tu asin ni roham nagodangi, mangidosian nasa rohanami hasesaani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dot alani guar muna badiai. Ale Tuhan, say asi maroham di hami halak nadangolon. Tabegema hata baga-baga taringot tu asesa ani dosa. Satokin dohu tadikon ho alai papungu-punguan hoku maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpeyar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na. Asianku ho nina Jahoba si paluaho, asa ngapon madidebata na dikicang. Amin. Adoro,
Tabegema hatani di debata turpuk epistel di minggu dung Trinitatis imasian pesalmen 82 ayat sada satro di ayat 8 bargati sorin mahitama jahasa. Ende sian si asap. Tindang do debata di bagasan luhutan ni debata. Badabu uhum do ibana di tonga-tonga ni aka pang uhum. Sadia leleng do pangiduhon muna uhum jala di ikan namuna apa perjahati. Patikos hamu mauhum tuna met-met doho tuna sopot somarama. Ondihon hamu na mana na dangol dohot na pogos. Palua hamu mana met-met dohot na pogos. Sia tangani aka perjahat mapalua hamu nasida. Dang mananda nasida jala dang olon nasida parohaon say mardalani di haulo mondo nasida. Jadi rebe-rebe masude aka ojahon ni tanoon. Yang go ahunung apola hudok nian aka debata dohamu jala anak nina supemipul dohamu sudena. Rapida. Alai atik pesongoni mate dohamu songon jon mahian jala tinggang dohamu sogo songon raja na asing sada. Hehe maho ale debata say uhum mata noon ay guru diho hian do akka parbegu sudina. Martua do angka natumangihon hatani debata jalanom pepsa. Amin. Taha tidakon maha porsiaon tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumumpa langit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tondi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumahon naberni di panghuhuman ni si Pilatus namate terpajal do ibana di hau parsinar silang natua duma-duma toru dung ditanong namulak namangoli patuluhon namana itu surgo lahu hundu tisiamuni debata Jahoba disima ibana pai mamulak sogo tutano mahumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adung sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia jalo seani dosa doho dihatai namadok mulak mangolu sogo daging halak naung mate doho dihangoluan na sora suda. Amin.
Horas Madita Salutna. Dikting Duriata HKBP Rawamangun, Minggu 14 Agustus 2022. Parminggon di HKBP Rawamangun. Ruas namar minggu di HKBP Rawamangun marlaku atau tuan parjolo nunga manjalo vaksin, 2 jalo check-in di aplikasi Peduli Lindungi, 3 wajib memakai masker, 4 hudul tolu halak sabaku. Pertanyaan week. Ganup hari Rabu pukul 10 siawip patu pauta Niuriata do pertanyaan week marite tatap muka di gereja langsung sian YouTube AKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa mandahoti pertanyaan di gereja Manang di Bagastabe. Bulan diakoni. Nunga masuk kita tu minggu parjolo bulan Agustus 2022, ima songon bulan diakoni HKBP Rawamangun 2022. Dohot tema kesehatan berdiakoni mewujudkan pengharapan dan kasih di tahun 2022. Bulan diakonion dimulai minggu sadarion 7 Agustus 2022, dohot diujungi di Marminggon 28 Agustus 2022. Amplop bulan diakoni nunga di bagian tu situa week asa di pasahat tu sude ruas Niuriata jala di pasahat ma di ibadah puncak minggu 28 Agustus 2022 di sude Parminggon. Di Parminggon ini mandok kata do pengurus seksi diakoni sosial songon dalan mandok maulete. Tatengokon mah bulan diakoni AKBP Rawamangun 2022 mardalan dohot denggan. Patandon guru sekolah minggu. Minggu sadarian 14 Agustus 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB patu pautot mapa tandahon aka guru sekolah minggu AKBP Rawamangun periode 2022-2024. Jala di Patupa Sipul Manjaha Tikting. Pemberian bantuan dana pendidikan dan siswa berprestasi. Sabtu 20 Agustus 2022 pukul 10 WIB Patu Pota Niuriatama pasaton bantuan dana pendidikan siswa berprestasi. Ruas Niuriata na berhak manjalo pangurupion asa rorap dohot natoras manang wali mandoti pukautama marite pertanyaan. Undangan konven Senin 15 Agustus 2022 pukul 10 WIB Maringan di AKBP Kebayoran Baru di Patupa Konven Distrik 8 DKI Jakarta. Pangula na goktiki dot keluarga, pandita pensiun dot keluarga, inasarpat AKBP Rawamangun diundang asa mandoti konveni. Pertukaran Parjamita dot pelean tu distrik. Minggu 21 Agustus 2022 di Patupa do pertukaran pelayanan firman Manang Parjamita AKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Padita KBP Rawamangun, Marjamita tu HKBP Nasing, songon natar surat di Harutas Tikting. Jala pandita nama kobasi di Uriata KBP Rawamangun, ima pukulonom wip, pendeta Anna CH Pera Pangaribuan. Pukul 10, pendeta Henry J. Manalu. Pukul 10 tolu, pendeta Lydia H. Simangunsong. Pukul 10.30 pendeta Bernard Manik. Pukul 10 siang, pendeta Sakarias Simanjuntak. Di Sude Parminggon, Patupon mapa pengupelean ima lau mengenopang program kerja dot anggaran keuangan distrik. Upacara 17 Agustus 2022. Lau mangalason Hari Kemerdekaan Republik Indonesia papitu pitu tahun hari Rabu 17 Agustus 2022 pukul 8.30 WIB tapatu pada upacara kenaikan bendera merah putih di halaman gereja ta. Ruas Niuriata asa dohot ma mandohoti upacarai. Pareon na Posobulung. Seksi na Posobulung na yang patupon pareon dot tema Elevate Our Connection manang desian dari Filipi 2 ayat 2. Kegiatan pareon ima berupa
rangkaian acara na nimulaon sian ibadah pembukaan fun games kompetisi futsal badminton. Seksi na po sebelum mengundang sude pemuda-pemudi AKBP Rawamangun lau berpartisipasi madoti ulau ini. Ruhut parmahamion pamisangon manang siasat gereja. Mulai hari Minggu sadarion 14 Agustus 2022, keluarga Ronald Ganda Perlindungan Huta Barat, Inata Priska Prilintina Situmorang, ruasni AKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Opat, Hona Ruhut Parmahanion Pamisangon manang RPP ala mangalausi aturan ni Uria. Pemeriksaan kesehatan lansia, Kamis 25 Agustus 2022, pukul siawib maringanan di ruang Timotius Mang Lukas, seksi kesehatan AKBP Rawamangun, patupa pemeriksaan kesehatan lansia, pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dan konsultasi kesehatan. Akal lansia nanaing mendoti pemeriksaan ini, boy mendaftar tu panitia. Ruas natambah, sada keluarga Pantun Manahara Alexander Huta Barat, Inata Eli Elizabeth Basa Rida Boru Tambunan. Rabdohot Sahalak Yanakon Nasida pindah sian AKBP Resort Sudirman Jakarta, alamat Jalan Bumi Putra nomor 15, Cipinang Jakarta Timur, Wik Cipinang. 2. Keluarga Rido Antonius Situmorang, Inata Erika Meiti Boru Gultom. Rabdohot Sahalak Yanakon Nasida Rosian AKBP Resort Tanah Tinggi Jakarta, alamat Jalan Rayo nomor 3, Cipinang Jakarta Timur, Wik Cipinang. Jongjong mamu. Tuhata nama masuk keluarga Nasida gabe ruas nandengan di tonga-tonga tarlumobi di joluni tuhata udul mamu. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Budiman Siagian, ruas ni AKBP Tangerang Kota, anaknya mata Bernahat Siagian, tubuh di Inata, Boru Simanguncong, Dot Oroana, Risma Lastiur Boru Nairboru, ruas ni AKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Sada, Boru Niamata Mangara Naiboru Nainan, tubuh ni Inata, Mentia Boru Sitorus, Pamasumoson hari Rabu 17 Agustus 2022 pukul 8.20 WIB di Gereja AKBP Resort Tangerang Kota. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Indra Prawira Lambok Tambunan, ruas ni GKI Camar Bekasi, anak ni Amata Marijono, tubuh ni Ninata Sri Inggrijati Sukmana, Dohot Orana Grace Elsa Yosepin Boruna Pitupulu, ruas ni AKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Sada, Boru ni Amata Elvis Napitupulu, tubuh di Nyata Saur Mangisi Boru Utapea, Pamasumasuan hari Jumat 10 Agustus 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tolu, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Randi Mangatas Immanuel Sibuya, ruas ni AKBP Resort Tanah Tinggi, anaknya mata Sahat SP Sibuya, tubuh ni Inata Manondang Boru Sinurat, Dohot Oroana Stepi Susiati Francisca Boru Tasoit, ruas ni AKBP Rawamangun, Wik Pulau Asam, Boru ni Amata Sahapon Bonatua atau Utasoit, tubuh ni Nata Florentina Nursalam Tambunan, Pamasumason hari Sabtu 22 Agustus 2022 pukul sia di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masuk Parsarepeon Nasida gabe Parsarepeon nadenggan di tonga-tonga ta tarlumowi di joloni Tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Selasa, si Agustus 2022, nunga monding sahalakina, Rauli Borusiahan, umur 83 tahun, tinading niamata maruli napitupulu nainan, halamat Jalan Kayu Mas Tengah Sia Blok Z,
Tolo Nom Siap, Pulau Gadung, Wik Kayu Putih, Kapling Polri, Tudian hari Kamis 11 Agustus 2022 di TPU San Diego Hills, Kerawang. Tuhata nama masu-masu mangaleon gogo dohot pangapulion di keluarga na Marsitononi. Pelean dohot akaudut ni buah-buah tajahama di arotas titing naung pinarade nuriata di pasu-pasu di batama akabarita na masa dohot ulaun akasipatopota bain sangap ni guarna. Songoni matiting duriata minggu sadarion Horas. Kuriani tuhata naeng patadahonot tama guru sekolah minggu HKBP Rawamangun 2022-2024. Jumolo mahita marede. Bagi majolo surat keputusan ni Padita HKBP Resok Rawamangun taringot tu penetapan guru sekolah minggu 2022-2024 nejahahon ne sekretaris. Surat keputusan nomor 18 garing 02.2 garing 8 Romawi garing 11 garing 8 Romawi garing 2022 tentang pengangkatan guru sekolah minggu periode 2022 sampai 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang perlunya ditetapkan guru-guru sekolah minggu HKBP Rawamangun untuk masa pelayanan 2 tahun 2022 sampai 2024 sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP yang berlaku. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2022
tentang guru-guru sekolah minggu. Memperhatikan 1. Keputusan Rapat Perhalado Pertahunan HKBP Rawamangun tanggal 9 Agustus 2022 dan Warta Jemaat tanggal 1 Mei 2022 tentang penerimaan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. 2. Hasil ujian lisan dan tulisan penerimaan guru sekolah minggu. Memutuskan, menetapkan nama-nama yang terdapat dalam lampiran surat keputusan ini menjadi guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2022-2024. Demikian surat keputusan ini diperbuat untuk dilaksanakan dan akan ditinjau apabila terdapat kekeliruan di dalamnya. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Jakarta, 14 Agustus 2022, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bandar Suburian, Master Teologi. Lampiran surat keputusan. Daftar nama-nama guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2022-2024. Nama-nama yang dipanggil harap maju ke depan. 1. Mersiko Debataraja. 2. Putri Sabarina Panjaitan. 3. Caroline Febri Marlinang Sinambela. 4. Koresi Juliana M. Siahan. 5. Nopita Margareta Parapat. 6. Junis Simbolon. 7. Nela Sarito Tarihoran. 8. Juprianto Manalu. 9. Tiurmaida Huta Barat. 10. Nospi Erlina Sitohang. 11. Mary Christine Simajuntak. 12. Delpia Liliana Nainggolan. 13. Herlina Sinta Simangunsong. 14. Agnes Claudia Simorangkir. 15. Endah Sari Pardede. 16. Herlin Agnes Anita Sinaga. 17. Kejiha Napitupulu. 18. Dina Junita Panjaitan. 19. Budi Yanto Siregar. 20. Edward William Benhart Sihaloho. 21. Anastasia Sitompul. Laos tabigi majolo uraian tugas ni guru sekolah minggu ni jahahon ni Pendeta Tulus Tampu Bolon. Saudara-saudara guru sekolah minggu HKBP Rawamangun, dengarkanlah tugas saudara sebagaimana menurut aturan peraturan HKBP demikian. Yang pertama, menyusun bahan ajar tentang firman Tuhan, tentang kehidupan kekristenan dan berjemaat, demikian juga kehidupan sebagai warga HKBP sesuai dengan perkembangan pikiran, emosi, dan fisik anak-anak sekolah minggu. Yang kedua, menyajikan bahan pengajaran yang telah direncanakan kepada sekolah minggu sesuai dengan kelasnya. Yang ketiga, merencanakan dan mengadakan kegiatan-kegiatan ekstrakurikuler seperti wisata rohani atau kunjungan ke panti asuhan untuk dilaksanakan oleh anak-anak sekolah minggu setelah mendapat persetujuan dari pendeta resort. Yang keempat, mengadakan evaluasi tentang pemahaman dan penghayatan anak-anak sekolah minggu secara berkala dan mempergunakan hasil evaluasi itu untuk meningkatkan mutu pengajaran sekolah minggu. Yang kelima, membuat laporan tentang pelaksanaan pembelajaran sekolah minggu secara berkala dan menyampaikan kepada seksi sekolah minggu untuk dibahas dalam rapat seksi sekolah minggu dan selanjutnya disampaikan kepada Ketua Dewan Koinonia dan kepimpinan jemaat. Demikianlah uraian tugas guru sekolah minggu
menurut aturan peraturan HKBP. Saudara-saudara guru sekolah minggu yang telah ditetapkan namanya, saya bertanya di hadapan Tuhan, disaksikan oleh jemaat di sini, bersediakah saudara melaksanakan tugas-tugas saudara sebagaimana telah dibacakan tadi? Atong di bagasan kuarin debata ama anak dohot todi perbadia hupa jongjong mahamu gabe guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode tahun 2022 sahat rodi 2024. Amin. Silakan menghadap warga jemaat. Hurian itu hata nasidama guru sekolah mingguta 2022-2024 songodala patadaw tuhita saluhutna tatangya koma asa di bagasan gugu na sa tuhatay nasida mangulahon ulaon na pinasaat ni Huria tu nasida. Amin. Laos tabigi maede puji-pujian sian guru sekolah mingguta.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluna. Huriani Tuhata berita nauli memakulingi hita di Minggu sadarion. Imana tersurat di Lukas bidu 12 ayat 40 siaru di 50 tulu songonoma di sini. Narodo au madanggurhon api tu tanoon. Dihasi holina sarohakudo anggiat harugalak nian. Alai di dihonotod do tuau paridion jalamat say bobos dorohaku saliling sotulus dupi. Nadiri prohamuna do nalaw mga lehodamyaw tutano tu atas tanon ubay naro datung. Hudok ma dihamu panirangod do tahe. Ay olat nioma maralo 5 halak na di sadajabu natulu maralohon na 2 jala na 2 maralohon na tulu maralo maama tu anak na anaki tu amana ina tu boruna borwi tu inana, sima tu aboru tu paromena, parumaini tu naboruna. Iba sana. Huriani tu hata, Minggu sadarion majuhon hita sapulin. Mengikut Yesus. Atau kalau mengikut Yesus agar kita mengikut Yesus secara total. Mulai dokon polin mengikut Yesus berarti godanggo na sopulin. Godanggo na satongaroha. Manang godang na sosial roha manang son zamita ni ajari minggui boido parsobaon tu zahuba parsobaon na marsipaula alayang go mingguon di jauhi tasapulin sungguh-sungguh memiliki karat yang tinggi dalam mengikut Yesus. Dang satu ngadalan isarani namar kapal siana jibata tutomok ala ongkosna 25.000 hurang hepeng sadaina idok matu perkapali dang boy satu ngarga ongkosna mang boy do alai satu ngadalan mahamum. Dangguk. Songonino nang pertuhanan ni zuzut mangilayla hitak kana prosyedia siya ganon. Boy satu ngadalan manang saparobat dalan alaylaos buro sahat tuzung nga hapatian namat cay denggan. Buasa tapatupa patadaho guru sekolah minggu di permingguon asa unang satu ngadalah kamu guru sekolah minggu manang saparobak dalan
Ala gudangko nang ditong-tongan ni Huria dimulai semangat na luar biasa. Alai dung satu ngadalan mudur may bana sianulon na. Alai yang hamu akan nang tangguh nang teruji lo hamu salu na. Dalai kopos roha ala tu debataro naking hamu maralus naolo hamu tentu saharo di ujung ngama ulah kamu andon guru sekolah minggui ban hasang apod di tuhata dungi di dok polin mangihutod Jesus alaboy do zolman waeng di dok mangihutod Jesus alay sa sitong ngadang imana mangihutod Jesus sa balik nga do namasa naeng ibana paihuti-huton ni Tuhan Yesus. Dahil sa sitong nga ibana do mga lakay zulo, dungi Roma Jesus sapudi, Tuhan nga hupatupaon, sudi delenyon, sudi pasikkoponin narupani, holan namang gohi na binayan nama, Jesus di bagasan nguluna. Alay mo lo mangihutod Jesus ako lutein, di hatagorik payutihu dalan ni Tuhan Yesus sido hita manang na adong di sinaborat manang na adong di silas ni roha adong di sisitaonon adong di si parokilon alay ima si ihutonota mangihutun bogas naing jay buko deta madok mangihutun bogas ni Tuhan Yesus dong dang Jesus payhutihut bogas ta. Alay bogas ni Tuhan Jesus do si ihutonot ta. Iban na tayo dehon bukwede sa ihutonok ko sa ihutonok ko. Iya bogas mi huida sa ihutonok ko. Hamuna kadamang doho dainang di bagasan na manghuton Jesus na marhite-hite pangalahon na pulin di pangatusyon si Songonido na nidok ngi panurat Lukason naro Jesus mandanggurhon api tutanoon jalay ido ibana dihasilo hakku dihasilo hakku harugala nian api damaralo sa sitong nga tubaga sa roha do pikirata dato nga api niyan buwan ni Jesus gariada ay pangalabohi man yan dito nga tonga ni nguluta dito nga tonga ni keluarga alay do ibana ro ibana mandagurhon api jala di pangirohana ikon naing humatop galakin yan api dia do maksud na hamuak kadamang do daina. Api na nang dohonon na dison, dada api na pamohopon, api na manggorgori, alay api na mamuliton, rohan ni Zolmaido, nanidongga. Tudos tu sada tukang perak, manang tukang mas rupani ikon ditutungi do masodo perakon ikon dilalay bana asa haru bolong akan narotak siap peraki jala asalam tibo karak ni masih lebih murni may bana ala nunga bolong akka bosi-bosi narotak nalohot tuibana di bagasan dirina. Di namang ihutot Tuhan Yesus si songonima Jesus madang gurhon api tu bagasan ngulut tabi, tu bagasan rohat tabi. Asa ikut ditutungi dong. Pangalaho na solowo ni rohan dia bata. Asa gabilam tu polin na hita laho mangihuton ibana hobar tulomo ni rohana.
Bahkan adong nasusia turoha do ate-ate di ayat 50 sadai di dok nairi purohamuna do nalau mabuan mangaleho damiau tu atas tanonu bain naro di do ibana datung hodok madihamu panirangod do tae jalamat say posimu sa di ayat 52 idokon ayo lak nion maralo malima halak di sada jebu na tolu maralohon na dua maralohon na tolu maralo ma ama tu anakna anaki tu amana ina tu boruna borui tu inana sima tu aboru tu parumaina parumaini tu na boruna. Behama hita mangatusyon haron Tuhan Yesus. Nagai behira napa badaho di banaro. Boy dodohonon di zolma sepintas hiraro tuhata Tuhan Yesus menegai rumah tangga, menegai keluarga, menegai kaparsauran di tengah-tengah ni keluarga. Alai hamunak kadamang doh dainang datungi na idok ngi ayat di hatan debata di trupuk taon. Saharinari kontakas na kaning odol honota ia inganan manang konteks ni pardohanon ima mangihuton Yesus secara polin mengikut Yesus secara total. Da masaro sa sitong nga torop di tonga-tonga ni keluarga bui sipata hita martokar bui hita tarabat mangoloi na idok ng Tuhan Yesus dia kaulaon si ganupari insyaallah haro idok Yesus dinadong na mananom na matena alalaw mangihuton ibana idok Yesus do tunasida loas maka namate mananom namatena. Asugari taterjemaho ni harafiah berarti hirana Salomo marohani Tuhan Yesus sipan akan namateon mabuan sahid mabuan bakke nabau. Alay di tonga-tonga ni pilihan si songoni akan naprosesai mamilit skala prioritas laho mangului Tuhani. Sotong gabi pangabati akaulaon si songoni mangoloy pajuon ni Kristus tuhita. Ba di kota pe buru songoni. Manang terdiri rupani contoh mang daulaon name di tonga-tonga ni bagas dungi Roma tulang sian menapasugit. Rom setikari minggu. Alay anggore kota rupanya ngabuy do piliton na di malugo mang na di botari. Alay yak kahurian naholan sada zomma boy do sudat saupu sa keluarga marsaur do ahatan de bata alaro tulanga. Ahamay do ayang ko na marminggu, boy do minggu depan, boy do bulan depan. Alay yang horor-horor ni tulangon bahaya do ba. Sehari 1 tahun belum tentu roh tu tulang. Ima zot mangelayla hita gabedang polin lau mangoloi Tuhan i di bagasan gulmit ni ngulutta. Hamunaka damang dohot dainang tiki mangulu amat tasabam sirait mulut aja buku nadong ko na menarik di sini pengalaman na tusada dongan naro mendapat tunibana ala bangga pabuahon naung terdiri bana gabe Kristen. Dayang ko di bagasa rohanat tong pitro haulo ni bana manyon na baru terdidion
Pahibat-hibat ronang, katona, pawona, tusadok pertibion. Lai di kesaksiannya mata sabab mido ibana, emangnya lo mau jadi susah? Apa lo kira orang Kristen itu enak? Jadi sangat songon namoru semangatna alai begi ibana songoni. Hidup orang Kristen itu memang tidak selalu enak. Banyak misalnya sekarang ibu-ibu yang datang ke gereja karena minta perceraiannya disahkan, maunya pendeta terus ketoklah bahwa kami sudah cerai. Tidak bisa. Sebab yang mempersatukan rumah tangga itu bukan pendetanya. Debatado na pasadahon. Ibadoi dok dihatai na pinado muni debata dan jadi sirangun ni zolma. Gak enak bagi mereka yang ingin bercerai. Songon namol mon huriaon nga disahkan di pengadilan dongdang diakui indarupane. HKBP gereja mainstream secara umum menerima undang-undang pernikahan, tetapi tidak pernah menerima undang-undang perceraian. Karena bukan manusia yang mempersatukan, tapi Tuhan yang mempersatukan. Kalau kita mengikut Yesus, maka apapun yang diceraikan oleh manusia di dunia ini kecuali oleh kematian, tidak dapat diceraikan. Di bawah ini mertua mahita molo saya toktong diserai hatan debataka rumah tangga tabi nak pedong sipatau tehotik aka gangguan dohla nak kanasing alai ikon gabe mulak kita tu perpadana ni na pinadu muni debata dang jadi sirangun ni jolma. Hamunaka damang dohok dainang maralo maninna didok dison ama tuanakna anaki tua mana ina tu boruna borwi tu inana sima tua boru tu parumenna parumain tu na boruna. Buasai dokon gabe maralo manasida ala di bagasan na mangihutun Jesusi molo gabe so mangihutun Tuhan Yesus do sada ama ikon gabe maralo may ibada do anak konna na berzuman huria. Molo misalla adong sada ina manolopi persirangan ni anak konna tu parumena ikon gabe marto karmana ngaon tu simatuana ai tupa anak konnai satia do toktong tu boru ni simatuana. Songoni manang simatuana boru tu parumain. Mula dong sada duli-duli manang na guru sekolah minggu na berzu misalnya mudah-mudahan adong 2 periode terus saya setia guru sekolah minggu mau lihat mai Tuhan molorona turas nama dok tetap inang semangat ya jangan mundur. Alai nang torop donang dihuria madok akan atoras peto anak konna toema haru di gereja ibaho. Isi maho dohok modum aria dohok borngin. Ngahira perhala do pusat to wida. Alai molo berzuan akon madok ma kita kan perlu bersekutu mendengar firman Tuhan, mendengarkan Alkitab. Nunga manga kosyani mula manga doh isi haru isi petahoho unang mula kotu daga be maralo madisi anak doh naturasna manang parumai tu simatuana manang misallah
Goda ngaka kasus liling sada rumah tangga dililiat tiad dorna sada anak do boruru rupane. Dangi do. Halai nang peholong rohani bawon tu inatana boy dotong inonga manang sima tuana boru majujui. Tong maloh dah. Bereng-bereng matong boru ni halak na tok tipat. Ay wida songon na somar perbuy do bortian ni nanayang parumekon. Dagay bibuy ba marbada parumain doho sima tuana manang na parumain tuna boruna molo dihitar rupani alasay dijujui si sokoni. Memang danga para sudiri pe budaya tai disirai hatani debata. Tupa saya dong pe na tua-tua muda-muda di Jakarta dang be alenggo di hutat te buna pasugit belum mangalak boru anak mangalak parumain torok sopikir orang na tua-tua madokkan itu dia hamu inang mangalak palo. Ala dia tong parumain naon saingat don. Ala do hadua non. Ay gabi tay timana do anak konna belum tentu iba na do makohlong isi matuana. Boy patupaw nak kaparaloan. Ala ni na mangihuton Tuhan Yesus. Yesoy molo adong sada ama tersongon na liling dang merminggu. Dungi Roma anak konna NHKBP ngai berzu merminggu rupani. Pak, udah berapa lama bapak sih nggak di gereja? Tetaplah gereja pak. Nanti datang helamu lihat-lihat bapak nggak bergereja, bagaimana saya? Ame dok bapak nih, enggak. Sadai maho dang guborang gope siraya lakos ya nau. HP mulai kesehatan mulai mengudakku mengalang sirah tonggo. Bahaya tongi. Moloholan godangin namang gugu sirau ukuran. Lau patuduhon holong tu tuhatai. Akasi songonodo na nang dohon ni Tuhan Yesus dinalaw mangihuto Yesusi mulong roa batabat ikon gabe maralo ama tu anak konna anak tua mana sima tua boru tu paromena. Di bahani bata pada mo wa unang manggoboy do batu hapula maralo hita di keluarga. Di huria. Marhiti-hiti na masih haholongan di bagasan holong na siya tuhatay. Ala de batape tonggo di persita songon na hirok ni si Joshua. Anggoau doho dong aku sajabu ikut jauh bado ulan namin. Molorak mangoloy tangarong pola perbedaan di sini. Mulong sepatak ke perbedaan menang pertukaran di tongan keluarga pasti ada satu dua dengan karat yang berbeda-beda yang tidak sungguh-sungguh mengoloi hatani tuhatai. Huriani haholongan ni tuhata tu somma hita di jo di bagasa minggu tasadarion. Apalagi hari Rabu masuk kita tu kemerdekaan ni bangsota ke 77. Ikodoh kita merdeka mangulahon holong na tutu si tutu di tonga-tonga ni bagas tabi. Ibadah Apostol Paulus di Galatia 5 ayat 10 nunga maluahamu alai sotung dipakai hamu haluau ni laho manabuniho dirimu di bagasan dosa. Gariada pakai hamu mahaluau ni laho makubasi di bagasan holong. Dan dalam 1 Petrus 2 ayat 16 kamu memang telah merdeka. Tapi jangan pernah
menyalahgunakan kemerdekaan itu untuk menyelubungi kejahatan, tapi hiduplah sebagai hamba Allah. Jadi doh mahita merdeka. Merdeka sianaka pangalahona solo morehon debata. Merdeka sian holan akana makatahatai dongan jolma. Merdeka sian pangalahona solo morohani tuhata. Merdeka sian pangalaho naholan mengurbit-urbit ya karongan. Pamohop pun karongan. Alai merdeka hita lau pada mehon, lau pasadahon, doho paulihon jaka persauran keluarga nang di tonga-tonga ni masyarakat pe. Selamat madihamu guru sekolah minggu nami. Sailam tuli nama guru sekolah minggu ta nang pelayanan nasida tu juluan nyari. Alai sa sitong ngahurang ko pe guru sekolah minggu tahun. Nang kepala 20 nari ni anak pelayanan non sudi offline sekolah minggu tahun. Tatongos makaburuta manang parumeta nara mangalehor rohana guguda dohoto dina lau makubasyaka sekolah minggu tay tuhata mamasu-masu martang yang maita. Puji-pujian mauliate marohanami di hoali Tuhan. Alanunga di pakulingi hohami marhiti-hiti hatam di bagasa minggu sadarion. Mangasahon gugu nasyan hoi asabuy hami polin. Mangihuto Jesus di sadok panggulmiton ninguno nami. Tupagudanggo akan maduduni rohanami di hasyanganon. Pandemi COVID, resesi ekonomi global na mangodam, aka pengangguran, aka masalah-masalah rumah tangga, aka holong na somamulin, doho taka tantangan di rumah tangga kanai baru sohot, ujian di bagasan holong na mamulin na syakoi. Alai di zuhur hami Tuhana sa pulin hami mangihutot Tuhan Yesusi. Suang-sunguni akayanakon di masa perkembangan na remaja, anak-anak muda, nangaka ruas ni huriam na tongon mian di kantor di tonga-tonga ni kabajemukan kipelbagayan di tonga-tonga ni tantangan na mangalehon na kajabatan pangkat golongan marhite-hite na mangalehon si dehon-lehon manuruk doholan akan asing manang mangalehon akan nasudap di bagasa pernguluon alai papudihon haporseaon manang manadikon haporseaon murtad siak kaporseaon nami asih marohamali tuhadito ngani ragam pernguluon si songoni urupi mahami marhiti-hiti todim asa tong polin hami mangihuton Kristusi di sadok perdalanan ni nguru nami. Ali Tuhan naso habugasan naso habilangan doak kailailan ni asyanganon naing manay rohanami manadikon haporsyon nami alai disungguli horo hami di bagasa minggu sadarion laos akka pertikian na unedui di hami patuduhon hasatiaon ni haporsyon nami sumodak ko buhim tuak kazolman na mangelayla hami anggia doho na sida manada Kristus marhiti-hiti haberzuon doho parangenami na hobar tulomo ni roham
anak-anak jemaat yang tengah di persimpangan jalan dalam keseharian hidupnya, rumah tangga yang muda, atau tantangan pekerjaan di kantor. Bila mana mereka menghadapi dua pilihan yang amat sulit di dalam kehidupannya, berilah mereka senantiasa kekuatan, keteguhan, keberanian percaya untuk mengikut Yesus secara sungguh-sungguh, sebab firman Tuhan juga berseru, carilah lebih dahulu kerajaan Allah serta kebenarannya, maka segala sesuatunya kemudian akan ditambahkan kepadamu. Ima surat tontu bagasa rohanami ali Tuhan. Anggiat gabe parhabor siauna tutuhami manghutoko, jala gabe khobar tulo menroham masaluhu takka parange pakatayon sikap iman di sadok gulmit ni parangulon nami. Nunga takas di patadaon huria maka guru sekolah minggu di bagasan minggu sadarion. Asa masih tadama nang nasida do sudi ruas ni huria merap do takka anak kon nami sekolah minggu. Jala gabe sudi hamirap masih tangyangan. Huhut lumubi akka guru sekolah minggu naung pinatadahon ni huriam. Di bagasan uduk doh serep ni rohana sida manguloi ho doh mangihutoko. Sada perbuah di nasatia mangihutoko ma haradion nasida di bagasat tikyon gabe guru sekolah minggu di huriam hagabipi Rawamangunon. Jala sahat tujunga nasida manguloi bain hasangapot de guarmu las ni roha di sadok ruas ni huriam. Pasu-pasu rumah tangga nasida gadok. Pasu-pasu akka perkarejuan nasida. Dongani nasida jala tugu-tugu. Diakana sudah porokap pasikop may ditikina. Nasasipan nasida saluhuna di bagasan perdagingon nami. Ali Tuhan apu lima rumah tangga na tongon di bagasan dok ngiroha. Ina nami roli borusiahan nang zumulo menadikon hasyanganon keluarga na 70. Saya pehon tangamu naguk apul-apul tusudi pinoparna. Asatong nasida tarapul dalam ragu marsihohot manghutoko nangpe tongon marukil merdok ni rohana sida nuaing. Sude ruas ni huriam na tongo di bagasa persahiton, saya homa Tuhan pamalupon mga peo tangamu naguk huasoi mangenet sahiti siapa matang nasida, nang siapa matang nami saluhutna. Asahipas jalagopas saluhutna pamatang ngami margugo hai menguduti akariari ning guru nami jala tu gopas na mangalaka di saluhutna akariari sidilan nami do Pak Zulu. Secara khusus tu keluarga Nyonya Siahan Martabor si Mangucong, Nyonya Perdi di Kartina Sitohang, Torang Marpaung, Mosa Christian Hutagaul, Evangelis Asman Sihite, Zauli Siagian, Lady Pangaribuan, Samuel Nainggolan, Nyonya Sitopul Boru Sarumpait, Budiman Sihite, Berman Sinurat, Arnold Pribadi Baringbing, natongon pihak di pedoman nanwaing. Saya homa Tuhan, mangudihon nasida,
mangapoi roha doha ate-atena alai sumurung ma pamalupo sahik na sidabi mamakyak ka ubat sarana kedokteran rodia ka dokter para medis sikakmu mangenet sahiti sian pamatang na sidabi tangi homma Tuhan elehelik pangeduan nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata hut maredehita pasahaton peliata. Sana ini
Tapasahak ma peliata tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di benua gijang horo haroroan ni saluhut silahulehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaw di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di benua gijang sai pinarbadia magwarm. Sai Roma harazom. Sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuham sidarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamahu. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Hamuna damang dainang hahanggi pinaribot di bagasa gor ni Tuhata Tuhan Yesus. Hamilison padita situata perhalado tim musik IT di bagasan sadani roha pasahaton Tuhamuna saluna. Selamat hari Minggu mari kita saluna. Shalom, Tuhan memberkati. Belum eta.
Tes tes.